Kardong pinibertar jui tha pini prime time news thamang pinili monitor pi aprang se bertang ton be chupa chumi dam de aprang bertang kong pi arjui tha In Focus Production hin pen pater pipon si Queen of Karbi Anglong upon audition Chengpo Rider teron achor kabon terang pipi so kachelang je upon Karbi Anglong Autonomous Council upon kirap kachahang Papuram terang lapen Agustin Hangcho tumangbong long lialam ki keklang Akoy Putra Polling Station lapen Pantikro Polling Station ang bong friendly football match ke patu padopon Perthia long raja ke melapen ke thekache patia long rikinta do lason thak thak city purong sopia long ta In Focus Production pen patir pipon lapen Karbi Anglong Territorial Social Security Association TEC pen katsa lapen Karbi United Council TEC pen KUC atum cherap tunsila socheklo angbong difu Galaxy Cinema Hall along audition chengpon popusi MD Edwinson terang pen than pachinipon lapen jong si komat ni chepati dunjining hangdo pulotang te Hambi Restaurant along Humridam non kalitang te 8638849919 lapen 8638271250 lapen 6000428093 laso number along kahumri japanta choningri padopon News Desk Report, News.News Karbi Anglong. Lakapho Rongkhang Constituency Chengbiri Polling Station ke parlo long epia rong raido teron achor kabon terang pi hongha phongrua ke so pining a ningkan ke thom plenglo lapen adima longpen thurune pin posi ki sodet abang phia hema sorpen pherang ke athengno nang pachinidon Lason selang litum pen kiso chilang nang jian ke chilang lo la pen kiso minang ji pu penajok alang litum hem kitu along li sitame chejor dead lo la pen bi vo chelong chainong check ing hindo anta chejor etsi atangka kiso chilang dead lo pusi nang chethandon la si raido teron pen non keto bomma tera charia song atumapan la pen litum kaching onai ning kimenai Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hangaphan nang rapek thapusi choning ripon la pen ning kimia bang pu bang phike theke dinga tumpen kirap ki pipon vekja pansitami choning ripon account number 330700298818 CIF number 867678216663 phone number 7399826940 Dongkamukam Penberta Pangdakpon Robinson Rongpi News.News Karbi Anglong Non malom Karbi Anglong aduya hoya long soluk sodakato mon langno ke jabapora hot lakha inquiry si Borjan constituency angkang ke parlo lower habjan karlitang sarthe terang asopo papuram terang methang ronga sarvek along le phelang NH 36 akung along Augustine Phangcho sarbura mondola sai claim bomahut ningkan crescer kebra chokner kebra chok aningkan amethang achoramen pen lapu papuram terang atumapan karjupon avepin pen long le pata claim pi inhudet ajok penang anpu puang bong lam thama kachithan ahiring tang rapason mandet papuram terang pen ki jongpona tengke koson pen sinilitum fisar pusar owe chopoche pen nilitum ke dowek along le phelang nangki thipar room abangke nili kroitek thela pen nilirat asutame hakhido lake nililong le pusi papuram terang pen pherang ke thengno ninje pon jongpon sinang bapuram terang alang li methang along le phelang madua phan tame ke jor lapusan awe bonka lapusan madua phan karjupon awe pin pen nililong le pata nangki clan pi kang hudet abangke
ARO Mondola Tumta Chokche Pusi Akoi Pipon Lapen Nilipan Kopia Potsi Karbi Anglong Autonomous Council Atum Pata Ne Pipedet Maputa Terang Asangho Karju Padopon Lapu Department Ahin Mondola Sai Puta Rondrong Pikaning Jepona Tenke Pata Ke Klema Hotke Longlea Hem Phua Phan Ridak and Ponvek Nang Ji Jong Siawe Pulotengte Lake Illegal Pata Pusi Hok Nang Kok Puputa Ning Jepon Lapu Augustin Pangchuatum Kaning Jepona Tenke Lakini pualong le phelang medi pata doko kapotsi nang chihomri nang koklo puta ningje pon. Berta kirip tunlong ahut an ke bang solong le lam ki kang samjang ring awelang. Akorputa Polling Committee Bires Pangchola Pen Pantikro Polling Local Committee Son Kroatum Chepatir Piponsi Arnisia Parman Football Friendly Match Akorputa ke Patua Klamalong Patupon Pantikro Polling Atum Gol Ni Pen Chepahai Pon La Pen Akorputa Polling Atum Golisi Pen Chitutunsi ke Patu Ingsamjin Pen Patupon ke Patu Ese ke Langechari Ponatum Benjamin Teron Johaninti La Pen Diluteron La solong alohiaman pen chetongdon Nilib Local MSC Pobitro Rongpi Nilib Local Mondol Committee Chunbang Relief Son Teron Loking T Mondol Committee EM Koilamati Lems Chunbang Mondol Committee DM Renbang Mohon Teron La Pen Nilib Lems Chunbang Dilip Singnar La solong chetongdon SCP Wilson Crow GB Gangbura Terong Chun Teron Arong GB Ton Sing Crow Panti Crow Arong La Pen Ke Ong Dungatum Kelang RD Pidun Pen Mesen Pen Ke Patu Pajut Pon Ilitum jong se patu pame pelutang te anivang ilitum jong se practice pame pelutang te ilitum health fanta mesen apo se football abang patu nangji si pini bang tikro PS la pen akoi puta PS pen ke patir pipon labang so tournament mate labang so one day match salong nalitum nang patudun ani ngarong nang cipidun nalitum my skill nalitum market hek kipaklang long kasi mesen lo la pen bang ini Presiden atum panel ya kiro pilo asia hok lo ilitum kemesen apil awe apen lahai pen ajok ilitum khelana thuge papibom lang setame ilitum non chukyola long isi mesen stadium selambom lo se halaso stadium setame prabjin pen ilitum ingpulo nang lapen ako akimi stadium Koilamati long setame isi akimi stadium ilitum bonaiji lapen lapu Panjana na thu setame si Mesena Stadium itum selam ponji. La si stadium dong si do field ke Mesena field dong si do pelutang te ilitum ke thek ali. Chokyola Penberta Pangdakpon Anilson Rongphar News.News Karbi Anglong. Pinya berta lapan sikang tonik lo tumi kami kadom.